Agyaman tayo ka na po Diyos kalapsat, nagsipod ka. In palubos naman kin bindisyonan na tayo, tapno pagkakadwa tayo, kada ito'y nga oras, iti panagadal tayo, iti sa una. Nga isu, iti inadal tayo kalapsat, iti gayto'y nga lawas, iti Sabbath school lesson tayo. Ket adda tayo iti lesson number 4 kalapsat. Ket sakbay tayo nga umuneg, kada ito nga leksyon tayo. Kaya't ko'y tagyaman kada kayo kakapsat. Sa laeng nga digiti kakapsat ken gagayem nga dito'y Pilipinas. No kiti digiti adda kakapsat iti balasiw ti tao. No duduman daday chay panaka surprise mi kakapsat. Tadda digiti viewers tayo kadwa tay nga agadal nga ichemilaen nga makita ken maammo dagiti nagnaganda. Dagitoy nga kadwa tayo nga agadal ket gapu kada kayo kakapsat. Ta iti adda nga inpaltiing ni Apo Dios kada kayo. Ket masapol nga i-share tayo kakapsat daytoy panaginadal tayo tapno dagiti gagayem tayo ket mabindisyonan da. Pagyaman kami launay kakapsat. Ket kasya nga ruti aramiden tayo itata. Sakbay tayo ngagpatuloy, dawati kakapsat nga isyiryo kadagiti gagayemyo tapno adado iti mabindisyonan kapsat. Awan iti gungunuden tayo nga bilang iti viewers tayo. No digiti, no adado digiti kakapsat tayo, gagayem tayo nga agadal iti sauna po Diyos. Namnamain tayo nga ad-adumet iti mabindisyonan kakapsat. Madanon iti sao ni Apo Diyos. Agkararag tayo kakapsat. Maminsan pa'y ama kayat ni iti umay itatrunong anapnuan iti parabor. Umay kami babaen iti panagpagmatimiken ka. Umay kami o Diyos, agsipod ta kasapulan ni iti tulong mo itatang oras. Tulong iti nailangitan nga sirip tapno dayto nga leksyon nga inkam adalan. Nga isu iti idanon mo kada kami ama. Ket agbalin ko nga maysa nga napateg nga leksyon nga agpay kada kami ket iti maadal mi kada ito nga inkam adalan. Isumit o Diyos ti iaplikar mi kadagiti panagbiag mi ti naldawal daw. Dawaten mi nga rod nga iti santo nga espiritu isu iti mangiturong mangilawlawag kadagiti inkam adalan. Dawaten mi nga iti ayat ni Apo Mesos adda ko makada kami. Digiti iti pagyamanan mi nga dawaten ken patyen mi nga sumbatang kadinawat mi digiti kay karyan tinagan ni Apo Mesos. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 4. Panaginanaken Kristo. Iti paulo iti leksyon tayo kakabsat. Iti gatad, iti panaginana, the costs of rests. Amu tayo nga iti kinaawan iti panaginana. Isu deje inadal tayo iti napanalawas. Ket isu kakabsat iti resulta iti panagbasol tayo ken Apo Dios. Intunno nagbasol tayo ken Apo Dios, datayo kakabsat ket naisina ken ni Apo Dios. Ni Apo Dios kaslala deje amay iti pangarig ni Apo Jesus iti prodigal son. Isuna iti agururay. Isuna iti mangkit kita kada tayo, iti panagsubli tayo. Ket ijay nga panagsubli tayo, itsubli na amin anapukaw tayo, idi apimanaw tayo kakapsat, gapu iti panagsugir tayo kenkwana. Ket iti adalen tayo itata, isu dayjay kapadasan ni Ari David. Ag taytayek kakapsat, iti adal tayo kada ito'y simple a kapadasan ni Ari David. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Salmo
51, versikulo 10. Parsuaem kanya o Diyos, tinadalos a puso, ken ikanak iti baro ken napudno nga espiritu. Iti maysa a puso kakabsat nga narugit. Anya iti nang rugit? Gapu iti basol. Iti maysa nga puso nga awan iti napudno nga espiritu kenkuana. Daytoy a puso kakabsat isu iti pagnaidan dayjay kunatay iti inadal tayo di na panalawas nga awan iti talna. Anya kakabsat iti naadal tayo kada ito'y nga lawas. Kinita kakabsat nga adday iti upat a leksyon nga maadal tayo ditoy. Umunang nga leksyon kakabsat ket isu dayjay basol ni Ari David. Masarakan daytoy iti mikadua nga libro ni Samuel, kapitulo 11, versikulo 2, hingga iti 5. Hintay basahin kakabsat. Iti maysa amumalem, kalpasan iti panagturog ni David, imuli iti tuktok iti palasyo, ket nagpagnapagna, manipod iti ayan na, natanawagan na iti maysa babaeng nga agdigdigos na kapinpintas ti babae. Nangibaon nga rod, iti mapan mangdamag no siya sino ti babae, namuan na nga isu ni Batseba, anak ni Eliam, ken asawa ni Orias nga Jeto. Pinaalan ni David ni Batseba, indatag na digiti na ibaon iti babae kenkuana, ket kinaiddana, kalpasan iti panakaiddana iti ari nagawid ni Batseba. Nagsikog ni Batseba, isu nang ibaon amang ibaga, iti kasasaad na kini Ari David. Itin salaysay kakabsat ni Samuel. Nga ni Ari David, ket adda iti inaramid na. Umuna, nakita na. Idi kuma nakita na, ket saan na kakabsat, nga inted dayjay puso na aginarteman iti dayjay panangabig na kadayjay babae. Temptation is not sin, but falling to temptation is sin. Idi nakita ni David, iti next step na ket kuna na sino tinagan na dayjay nga babae. Idin report da, tinagan na o ari ket ni Batseba, mikatlo ko na ingkay ayaban. Katagsipod ta ni Batseba ket asawa iti maysa a soldado, agtulnog kada di ari kakabsat, tati sao ti ari isu iti linteg. Napan, daytoy nga babae, si Maruno, nagkaidada. Kitaan nyo kabsat, dahil sequence na, nakita na, kayat na nga mamuan no sino, isuna, idi na amuan na, pinayaban na, dahil babae, iti may kapat, nagkaidada. Ket itinbagan ni Samuel, iti verse 5, nagsikog ni Batseba. No dadto makabsat iti kwentayo ket no adda iti basol, ilemeng tayo dayjay nga basol. Mangaramid tayo kakabsat dagayjay naduma-duma nga pamayan, tapno dayjay naaramid tayo nga basol ket makaluban mailemeng. Iti may kadua nga leksyon kakabsat, dayjay panangilumeng ni Ari David, iti basol na.
Masarakan iti 2 Samuel Kapitulo 11, versikulo 6, ingana 27. Ada digiti pinilik nga bersikulo kakabsat. Verse 6. Dinagdagos nga pinaibaga ni David ken ni Joab paawiden na ni Urias a Jeto. Ket inbaon na nga rod ni Joab ni Urias nga mapan iti ari. Adadtoy ni Joab, adda iti bilin iti commander-in-chief dahi ari. Joab, ibagam kini Urias, agawid ket umay kanya. Iti nagawid kakabsat ni Urias, inbaga ni Ari David, nabandog ka, adda kang kanaan di paggugubutan, agawid ka. Agajay ni bakit mo agururay ken ka. Sa balik kakabsat iti conviction na ni Urias. Agyaman kumang saan nga nagawid. Idinamuan ni Ari David nga saan at tinungpal daytoy nga soldado itibilin na akas ari. Kuna na apay, iti sungbat na, kuna na kit, madama iti gubat, apanakit din, agawida, iti tal na iti pagtaenga, kit dagiti kakadwak, at dada iti paggugubatan, adu ti masugsugatan, adu iti matay. Anya iti naramid ni Ari David kapsat. Nagsurat, basahin tayo iti 14 and 15. Kabigatan lang nagsurat ni David kini Joab. Ket impawit na kini Urias, kastoy iti linaon iti surat. Ibaon mo ni Urias iti paggugubatan, iti diso a kapipigsaan iti gubat. Kalpasan na agsanud kayo ket baybay anyo matay. A good plan to hide the basol na. Inaramid the general akas bilin iti ari. Ket natay ni Urias. Kitain nyo kapsata, adape kadi iti lapad kini David nga alain na ni Batsaiba. No kunatay ko, awanan agsipod ta natayen ni Urias nga asawa ni Batsaiba. Nawayawayaan ni Batsaiba kadayjay at tulag da iti panagkasarada. Ituloy ting kabasahan kabsa 26 and 27. Idinadamag ni Batsaiba, napapatay ti asawa na, dinungawan na. Apaman analpas iti tiyempo iti panagdungaw na, iti asawa na, pinaala ni Ari David ni Batsaiba, ket nagbalin nga asawa na. Nagpasngay ni Batsaiba iti lalaki, ngem saan amaragsakan ni Yahweh iti inaramid ni David. Italmed ko kapsat di maudi a sentence. Iti verse 27, ngem saan anaragsakan ni Yahweh iti inaramid ni David. Agsipod ta saan anaragsakan kakabsat ni Apo Diyos kadayjay inaramid iti pinili na nga mangipangulo iti ili iti Israel. Sumrek tayo ijay lesson 3 ni katlo a leksyon. Masarakan daytoy iti mikadua Samuel kapitulo 12 versikulo 1 hanggang 4. Inbaon ni Yahweh ti propeta
anatan. Ket napan ken ni David. Napan ni Nathan ket ni David ket inbagana. Ada tinapintas ng istoryana kapsat ni Nathan. Kastoy iti istoryana. Adda dua lalaking agnaed iti maysa nga ili. Iti maysa na baknang ket iti maysa na panglaw. Adu iti baka ken karnero ti baknang. Idinto ta may maysa nga urbon a karnero iti napanglaw. Ginatang na, tinaraken na ti karnero ket dimmakkel iti balay na, akadua dagiti anak na. Inbilang na ti karnero akas anak na ababai. Pakanen na, iti bukod na ataraon. Painumen na, iti bukod na akopa. Ket masansan asak luten na. Iti maminsan adadimteng asa nga ili tinaba na. Ngem di na kayat apartyen iti maysa kadagiti animal na nga ipasango na iti sanga ili na. Innala na kitdi iti karnero tinapanglaw ket pinartina ket impasango na iti sanga ili na. Kabayatan kakabsat nga istoryaan ni Nathan daytoy ken ni Ari David agkubwar ti dara ni Ari David sobran iti pungtot na tinaibagana kakabsat ni Ari David iti verses 5 and 6 kastalaunay iti pungtot ni David iti nabaknang ket kinunana isapatak itinagan ti Apo as sinibiyag. Amasapul amapapatay iti kasta a tao. Masapul abayadan na amaminpat iti kaadu iti nala na gapu iti dakes nga inaramid na. Inusarpay ni Ari David kakabsat itinagan ni Apo Diyos idi nga mangited iti sentensya nga agpaay kadayjay na baknang gapu iti naramid na. Anya di naramid na, innala dayjay anabaknang, dayjay karnero ti karuba na anapanglaw. Tasaan na akayat apumarte kadagidjay nga animal na. Dengdenggan ni Nathan dayjay inbaga ni David. Ket idi ibagan ni Nathan kakabsat. Denggen nyo iti kunan ni Nathan verse 7 sika dayta a tao. Sana inlawlawag kakabsat. Adadtoy ni Uriah matalek a soldado. Adadtoy tungpalin na anin nga ibilin mo tasika iti ari. May maysa iti inpateg na isu dayjay asawa na. Sika nga ari nabaknang ka ket ti inaramid mo impapatay mo ni Uriah tapno maalam laeng ni Batseba nga asawa na. Denggen nyo kakabsat, dayjay inbaga kakabsat ni Ari David, akas dayjay panang nibaga ni Nathan dayjay basol na. Kunanan ni Ari David iti verse 13, nagbasula iti Apo. Imay kakabsat iti puso na. Babaen kadayjay nga pangarig dayjay istorya ni Nathan na amuan na awatan ni Ari David dayjay basol.
Denggan nyo kabsat, iti panangilawlawag ni Mrs. White. Iti libro, iti Patriarchs and Prophets, page 722. Iti panang babalaw, ti mamadto, ket sinagid na iti puso ni David. Ti konsensya, ket nariing. Ti basol na, ket nagparang iti amin a kinadakas. Ti kararwana, ken iti panagrukob iti asibabaw iti sangwanan iti Diyos. Kadagiti agpigpigger abagina kinunana, nagbasulak ang maikaniwas kini Jehova. Amin adakes anaaramid kadagiti sabsabali ken agsublida manipod iti nadangran amaysa amapan iti Diyos. Ni David, ket naaramid iti maysa anadagsen abaso. Kada orya ken Batsaiba, nga agpadpadada, ket nariknana unay, daytoy. Ngem iti dakdakkel nga awan patinggana, ket iti basol na ama ikaniwas iti Diyos. Denggan nyo din baga, nagbasulak iti ako. Saan lang inbaga? Nagbasulak kini Batsaiba. Nagbasulak kini Orya. Iti inbaga na, nagbasulak iti ako. Anya iti kayat ng asawan? Iti kayat ng asawan. No agbasol tayo, when makaramit tayo, iti maikaniwas, iti padatay at tao, akas dinaramid ko man ni Ari David. Anya gamin day dyan nagbasulan ni Ari David kakapsa. No kitain tayo, adda day sa nga pulo mabilin. Sublyan tayo kapsat, iti Biblia tayo. Iti libro iti Exodus, kapitulo 20. Ijay ti ayan kakapsat, day jay sangapulo abilin. Anya iti deje ko na tayo nga saan at tinungpal ni Ari David. Umuna, deje Mika 5 abilin. Di ka mamapatay. Exodus 20, versikulo 13. Mika 2, di ka makikamalala. Adapay ka di ka kapsat. Kitain tayo, basahin tayo kapsat. Ijay, verse 17. Di mo aguman ti balay iti sabali a tao. Di mo aguman ti asawa na. Dagiti tagabo na. Dagiti bakbaka na. Ken asnuna, wenno anyaman asanikwana. Isu kakabsat nga inbaga ni Ari David, nagbasulak ken Jehova, taidjay sangapulo abilin, talo a direkta, nga bilin ni Apo Diyos iti sinalungasing na. Idi nga inbaga na ken ni Joab, dahil plano na, di ka mamamatay. Idi, nga nakita na ni Batsaiba kakabsat, ket pinaayaban na, ket kinaidda na, nagbasol, di ka makikamalala. Idi, nga inalanan dayjay nga babae, kalpasan anatayen ni Orias, kunanay ti may kasangapulo nga bilin, di ka aguman ti balay, di sabali a tao. Di mo aguman iti asawa na. David sinned against God while committing sin against Uriah, against Batsaiba. Idi daytoy kakabsat, amuin tayo, dayjay gatad, bayad, iti basol ni Ari David,
Apan tayo kakabsat, iti lesson 4. Ito'y leksyon tayo. Masarakan kakabsat, iti mikado a Samuel 12, versikulo 13 ken 14. Basahin tayo kakabsat. Simungbat ni Nathan, pakawanan na ka, ti Apo iti basol mo, saan ka amatay? Ngem gapu iti tasinukir mo iti Apo, matay to iti agbalin nga anak mo. Nadagsen kakabsat. May saak nga ama. Ikabkabil ko gamin, iti lugar ko kani Ari David. Kuna, siyak ni Ari David, nakabasulak iti Apo. Inbagan ni Apo Diyos kani Nathan, napudno, day tarik na ni David na, nasagid day puso na pati konsensya na babayan iti Santong Espiritu. Isung inbagana ni Apo Diyos, inusar na ni Nathan, pakawanan na ka iti Apo, iti basol mo. Saan ka amatay? Amun tayo kakabsat nga iti supapak iti basol ket iso ni patay. Ngem gapu tasinukir mo iti Apo. Subyente man ang kakabsat. Anya iti nagsukiran ni Ari David kani Apo. Nakikamalala, namamatay, anya pa'y inaguman na iti karon. Dahito yan kakabsat, iti nadagsen, iti kunanan ni Apo Diyos, matay to, iti agbalin nga anak. We will not know the gravity of sin. Ingganang nga kakabsat, maamuan tayo, nga adda iti maysa, anatay iti lugar tayo. No sika, dayjay, nga nagbasol akas kini Ari David. Anya iti no siyak dahil nagbasol kini Ari David, anya iti when may spalak, when mapakawanak, ngem, adda iti matay, iti lugar ko, tasyak kuma, ang nagbasol iti matay. Adda dayjay awan, iti basol na, dayjay ubing. Laglagi pun tayo kakabsat, may kadang amin tayo kahit nagbasol. When in bagapay ni Ari David, manipod iti sisikugan, iti inakit nagbasulak. Managbasulak. I would like to make a differentiation. Dayjay managbasol, nga saan ang nagbasol. Kanda dayjay managbasol, nga nakaaramid iti basol. Umuna, dayjay anak ni Ari David, ket managbasol, tapay tao. Roma 3:23, amin, ket nagbasol. Nairaman iti ubing, tao nga rod. Ngem, iti saludsod, dayjay kadi nga anak ni Ari David. Maladaga ubing. Has already transgressed the law. Ta iti basol ket isu iti panagsalungasting iti linteg. Saan kakabsat? Daytoy dayjay kunatayo nga isuna ket managbasol nga awan pay iti naaramid na abasol. Saan tayo kakabsat nga ipabasol dayjay inaramid ni Adan kanyam ken kanyam. Iti inpatawid kakabsat
When titinawid tayo, it is the sinful nature. Saan nga dayjay basol? Tay din ang nagbasol ni Adan, dayjay ang nature na became sinful and kulang. Isumeten iti namana dagiti amin at tao. Numampay dayjay nga ubing, ipagtutungtungan tayo ket dayjay anak ni David, have inherited, tinawid na, dayjay sinful nature. Ngam awan iti awan iti aramid pay laeng iti basol, taapay saan pay laeng ang nagsalungasing iti bilin ni Apo Diyos. Takas itin baga iti Biblia, sin is the transgression of the law. Dabag kanya. Daya maladaga nga anak ni David. At dati sa nga puro nga bilin, anya iti sinalungasing na. Inaramid na kadiday, inaramid ni David. Nang patay, nakiabig, nakikamalala, no, awan. Mapantayo, dayjay managbasol, nagbasol. Here is now a sinner who has already done the acts of sin. Isu nga, unana ni Ari David, nagbasulak iti Apo. Amuyo kabsat, agsipod ta, binigbig ni Apo Diyos, dayjay panagpakawan ni Ari David. Nagpintas nga, adalin tayo, iti maudi nga paset eleksyon tayo. Dayjay kakabsat, akararag ni Ari David. One of my favorite psalm, kadagiti kanta ni Ari David, is Psalm 51. Daytoy iti inkanta, inkararag ni Ari David, kadaytoy akapadasan na. Psalm 51 verses 3 and 4. Bigbigat ang nagbiddutak, ket dagiti basbaso ko si lalagipa. Nagbasulak ken kawen si kalaeng iti nagbasulak. Nakaaramidak iti dakes iti imatang mo. Iti kasta na linteg iti panangukum mo kanyak, ket nailintegan iti panakadusa. Binigbig ni Ari David, dayjay ang nagbasulan na, at datoy, dayjay bilbilin ni Apo Diyos ko na Apo, bigbigat, ang nagbidduta. Apo, dagiti basbasol ko sila lagip kanya. Apo, nagbasulak kenta. Subyente manen, dayjay talo, kadagiti sangapulo nga bilin, nga nagbasulan ni Ari David, nang patay, nakiabig, inaguman na di asawa ni Uriah nga isunod sa iyo. Kitain nyo kabsat, idi ang nabigbig na di pastor na. Itin baga na nailintigan Apo, iti sentensyam kanya, ket iti dusa nga ipatay mo kanya unana. Awate. Kakapsat ko, when we sinned, nagbasol tayo kini Apo Diyos. Saan laeng adayjay tao nga nakarambidan tayo dayjay apas. Verses 7 to 10, denggin nyo dayjay akararag ni Ari David kakapsat. Ugasan na iti basol ko tapno nadalusak. Bugwan na ket napudpudaw akto ngem kapas. Kayat ko amangag itirag o kinragsak. Agragsakak manen lupay rin numek ken tinukutukul na. Di mo ko maikaskaso digiti basol ko. Punasem amin a kinadakes ko. Parswaem kanyak o Diyos, itinadalos a puso ket ikanak
iti baro ken napudno nga espiritu. Create in me a clean heart, O Lord. Amun tayo, nga ni Ari David awan ti inanana. Amun tayo, nga dayjay gatad, iti inana, nga kayat nga ited ni Apo Diyos kenkwana. Ket adda nga naipatay, naipabaklay, kadayjay nga inosente nga anak. Kakabsat, dingin tayo iti pagpakaasi ni Ari David. Apan tayo iti verses 12 and 13. Isublim kanyak iti rag-o iti pannakaisalakan mo. Ket ikanak iti tatulnog ng espiritu. Iti kasta, isurok to dagiti bilbilin mo kadagiti managbasol tapno agsublida. When you use no usaran tayo kabsat dayjay kapadasan ni Ari David, tinagbasulan na, kentibasol na. Ken dayjay a sentensya ken panangdusa ni Apo Diyos kenkwa. Sa tayo ibasa akas ti binasa tayo digiti kararag ni Ari David ti dawdawat. Anyay ti kunana ni Ari David, isurok to dagiti bilbilin mo kadagiti managbasol tapno agsublida. Inladawan ni Ari David ti Diyos Ama nga isu itinaya. Pimanaw ni Ari David iti arpad dayjay ayat gapu iti basol. Ket idi nga nangegna iti timat iti santong espiritu akas na di imbaga ni Nathan. Kapsat ko nagsubli. Dahil imbaga na ni Ari David tapno dagiti managbasol agsubli. Subliak kakapsat dahil kapadasan ni Ari David. Isu ti kapadasan tayo, isu ti kapadasan. Mamuan tayo kumanga dagiti basbasol tayo ket nadagsen. Little sin, big sin, darling sin, whatever you call it, it is sin. Dayjay nga basol tayo. Isu iti rason. Isu iti gapu. Nga dayjay nga bugbugtong nga anak iti Diyos, imay, nagbalin asuno iti tunggal may sa kadatayo. Tapno bayadan na, dayjay gatad iti talna. Jesus paid the price of sin. Tapno maited kada tayo manen dayjay nga talna akas dayjay inkararag ni Ari David. Isublim kanya iti rag-o iti panangisalakan. The joy of salvation ket ited ni Apo Diyos kada tayo kapsat. At the expense kadayjay ipapatay dayjay anak. Haanan nga inulit ni Ari David dayjay nga baso. Tapay nakita na. Anya dayjay gatad iti ina na. Nakita na dayjay gatad iti panagsubli manen dayjay nga panangisalakan ni Apo Diyos kenkwana. Dayjay nga inbayad iti Ama. Isu iti nangaramid kini Ari David to have remorse of sin
kinagura na iti basol. Ket denggen nyo kakabsat, iti ko naman ni Ellen White, iti Patriarchs and Prophets, page 725. Ti siya sino man amang ipakumbaba iti kararwa, abuyugan iti napudno, ken panagbabawid, akas ti inaramid ni David. Ket sigurado nga adda namnama, ken kuana. Ti Apo ket saan na apulos a papanawen iti maysa apsi pupudno ken si babawi akararwa. Daytoy kakabsat dayjay rason no apay nga dagiti managbasol ket agsublida ken ni Apo Dios. Tani Apo Dios si aayat amangawat kadagiti napudno nga agbabawi amapan kenkwana. Kakabsat ko, nagayat ni Apo Diyos, naayat ni Apo Diyos, ket inayat na ka, inayat na. When ti basol ni David saan tayo nga nagbasulan. Ngem dayjay basol tayo, akas dayjay basol ni David. Adda kakabsat, iti natay, iti lugar tayo. Anya ti kunana ni Apo Diyos, idinosar na ni nata, saan ka matay. Pakawanan na ka ni Apo Diyos. But sin must be paid. Dayjay alintag abinurak iti baso. Masapul ang may sublimanan ka dayjay kinalintag. And someone who is equal to the law, isu iti Diyos anak, masapul ang matay iti lugar o lugar mo ang nagbaso. Anya ba ko nang kasama? Iti imakuna kasunod ko. Agyaman ak ako. Ta pinakawan na. Agyaman ak ako ta insanakan na. Agyaman ak ako ta inted mo iti anak mo. Anatay iti lugar. Ni Apo Diyos ti madaydayaw. Agkararag tayo. Agyaman kami ama kada iti nga leksyon ni natin. Ipalagip na kada kami iti kapadasan ni Ari David. Ngayon tunong nagpasol kami ama. Si pupudno kami, si babawi kami nga umaykin. Ket kas jay naramid mo ken ni Ari David, pakawanan na kami. Ket ispalen na kami iti ipapatay. When tagapu iti ayat mo, inted mo ni Apo Jesus, anak mo nga bubugto, dayson iti natay, iti lugar niya. Tulungan na kami, para suwaem kada kami iti barong puso. Isublim ama dayjay ragsak mi, akang kanayon nga maamuan mi, nga ken Kristo Jesus, insanakan na. Pagyaman kami kada ito aldaw nga na santuan, na mabaling kami nga ginana iti arpad ti kinamanagayat. Itinagan niya po Jesus, dinawat ni dito. Amen. Ni Apo Diyos kabsat iti makiat na kada kayo. Happy Sabbath. Ayayatan na kayo na